And è une cridade che no je tal moment just, e and è ch'a tasin parcè che a àn sintiment. Al è miôr riclamâ che no clucî la rabie, ma chel ch'al amet la sô colpe al scjuve il pîs. Tant che un cjastrât ch'al smicje di svirgjinâ une fantate, al è chel ch'al ûl vê justizie cu la violence. Chel ch'al tâs al sarà ricognossût par savi, ma chel ch'al tabaie masse al è odeât. And è ch'a tasin parcè no san rispuindi, e and è ch'a tasin spetant il moment just. L'om savi al tâs fin tal moment just. Il tabaiot e il stupit no son bogns di spietâ. Chel ch'al tabaie masse, nissun nol po concepîlu, e chel ch'al sa dut al sarà spreseât. Si po vuadagnâ intune disgrazie, e un colp di fortune al po deventâ un damp. And è gjenerositât che no dà vuadagn, e and è gjenerositât che e je paiade dôs voltis. And è ch'a cirin glorie e a cjatin umiliazion, e di chei che de umiliazion a drecin il cjâf. And è ch'a comprin tante robe cul pôc, però le pain siet voltis. Il savi cuntun nuie si fâs bon volê. I regâi dal stupit a colin sul vueit. Il regâl dal stupit no ti gjovarà. Lui si spiete la ricompense cun mil voi. Al dà pôc e al impute une vore, viergint la sô bocje tant che un banditôr. Vuê al dà ad imprest e doman al torne a domandâ. Un om di cheste fate al è simpri mal viodût. Al dîs il stupit: No ai amîs, no 'nd è pel di agrât par dut il ben ch'i fâs. Ancje chei che mangjin il so pan lu remenin, cetanti voltis che ridin ancje di lui. Miôr sbrissâ par tiere che no tal fevelâ, parcè che la colade dai triscj e rivarà in curt. Dal om ordenari a vegnin peraulis fûr di puest, che dopo si moltiplichin te bocje dai stupits. Il storloc ch'al ven fûr cun sprocs al sarà mal viodût, parcè che nol sa fevelâ tal moment just. And è che no pecjin parcè che son in miserie, cussì cuant ch'a polsin no àn rimuars. And è che si pierdin par colpe de vergogne, par vergogne denant di un stupidat. And è che imprometin al amì par vergogne, cussì lu varan nemì cence un parcè. La falsetât tal om e je une magle orende, ma si cjatile dispès te bocje dai storlocs. Miôr un lari che no un bausâr che nol rive a mendâsi, ma ducj i doi a àn un brut distin. Il vizi dal bausâr al è un disonôr, la vergogne le varà simpri daûr si. Il savi si fâs onôr cui siei discors, e l'om di sintiment ur plasarà ai grancj. Chel ch'al lavore la tiere al fâs cressi la sô ricolte. Chel che ur plâs ai grancj al cjate perdon. Inviis e regâi a svuarbin i savis, a son une musarole in bocje che frene la cridade. Sapience platade e tesaur che no si viodilu, no sono dutis dôs robis par dibant? Al vâl plui l'om ch'al plate la matetât che no l'om che al plate la sapience. Fi, se tu âs pecjât, no sta fâ plui cussì, ma domande perdon di ce che tu âs fat. Fuìs il pecjât come denant di un sarpint. Se tu i vâs dongje, ti muardarà. I siei dincj a son dincj di leon, che a frucin la vite dai oms. La disubidience e je une spade che e tae di dôs bandis. No si rive a vuarî de sô feride. Chel che al spavente chei altris e che al fâs il prepotent, al mangje dute la robe. Par chel la cjase dai supierbeôs e sarà svinidride. La preiere dal puar e va drete a lis sôs orelis, di mût che la sentence e vignarà in curt. Chel che al sbelee la cridade al è su la strade dai pecjadôrs, ma chel che al tem il Signôr si pentìs di cûr. Il peteçon si cognossilu di lontan, ma chel che al riflet al à pôre di sbaliâ. Chel che al fâs sù la cjase cu la robe di chei altris, al ingrume claps pal so tombâl. Une ace di stope a son i triscj in cunvigne, a finissaran tant che une sflameade di fûc. La strade dai pecjadôrs e je di pieris lissis, ma e va a finîle te buse di chel altri mont. Chel che al rispiete la leç al parone i siei pinsîrs. Il timôr dal Signôr al mene a la sapience. Chel che nol è inteligjent nol pò jessi istruît, ma and è une inteligjence cjamade di marum. La cognossince dal savi e je largje tant che il diluvi, e il so consei al è une risultive di vite. Il cûr di un stupidat al è un crep a tocs, nol rive a tignî dentri nissune cognossince. Il savi che al scolte une peraule savie, le laude e le reonç cun alc di so. Se le scolte un ligjere, i dà fastidi e se bute daûr des spalis. Scoltâ un stupit al è come vê une cjame par viaç, ma sui lavris dal savi si cjate la contentece. La peraule dal savi e ven domandade te semblee, i siei discors ju rumiin a font. Pal stupit la sapience e je tant che une cjase sdrumade, la sô cognossince un col di discors cence dret. Pal stupit la regule e je tant che un çoc tai pîts e tant che une cjadene te man drete. Il stupidat al rît sghignint, il savi al fâs a pene muse di ridi. Pal savi la regule e je un ornament d'aur e un braçalet te canole drete. Il pît dal stupit tu lu âs subit in cjase, ma l'om di sintiment al à rivuart a mostrâ la muse. Il stupit al cuche te cjase pe puarte. La persone di creance e reste fûr. Chel che nol à creance al scolte su la puarte. Chel che al à sintiment le cjate une robe orende. I lavris dai peteçons a ripuartin li peraulis di chei altris, ma li peraulis dal savi a son pesadis su la staderie. Il cûr dai stupits al è te lôr bocje, ma la bocje dai savis e je tal lôr cûr. Un trist che al maludìs il nemì, in pratiche si maludìs se. Chel ch'al slengone si fâs dam par se, e al sarà odeât di chei ator di lui.